Orang cinta ka sèttong orèng nèka pastè andi' alasan. Bâdâ lancèng èpaksa bi' rèng towana, "Mara arapa, Cong, wa' abhâkalan sapopona. Arowa sala raddhin apal Qur'an, ghi' buru molè dhi pondhuk, mara ontan ghulâ ta' abhâkalana sapopo." "Arapa, Cong, jhâ' raddhin, ma' pas bâ'na ta' nèng didâ' sè abhâkalana pacar, jhâ' pacar bâ'na ta' patè raddhin, èngghi lakar ta' patè raddhin, kèng ghulâ ta' empan ka budina." È kowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bis sunnati wal Qur'anil mubin, wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sadhâjâ para imam sareng khatib, jhughânan sadhâjâ pangurus takmir Masjid Nurul Barokah, sè dâ' ka asma-asma agung ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namong sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, saseppo kampong, saseppo dhisa neng è tempat ka'dinto, Bapak Kapala Dhisa beserta segenap perangkat-perangkatèpon, jhughânan ta' loppa dhâri jajaran Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Larangan, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, sadhâjâna sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Ta' loppa jhughân segenap panitia pelaksana yang diprakarsai oleh seluruh pengurus takmir Masjid Nurul Barokah beserta segenap remaja-remaja Masjid Nurul Barokah, jhughânan para donatur sareng dermawan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran jhughânan ta' sakonè' arta demi suksesnya acara è malem samangkèn ka'dinto. Sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, tor moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhananèpon ècatet dhining Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Ècatet jhughân sebagai wujud kecintaan atas baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ècatet jhughân sebagai wujud pangabdiyan li izzil Islam wal muslimin, sehingga sekecil apapun pengorbanan yang telah dicurahkan, kèngènga bhâbhâlessân sè langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ para undangan, sadhâjâ para muhibbin, simpatisan, masyarakat Panagguwan sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èmolja'aghina sareng Ghustè Allah, molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ-moghâ molja pagghi' neng è alam akhèrat, kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terrosa along-polong, areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, aropa'aghi ongkapan rasa sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn ka'dinto kaparèngan nè'mat sè lowar biyasa, diberi kesempatan untuk ikut andil mewarnai acara Dzikra Maulidir Rasul yang diadakan oleh pengurus takmir Masjid Nurul Barokah yang dikemas dalam bentuk pengajian umum. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto sanantiyasa asarengnga kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ asbab hidayah, abhâkta apan saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bân ollèya barokana majlis ka'dinto, Masjid Nurul Barokah ka depan atamba makmur. Amin. Amin. Allahumma. Saterrossèpon tantona ngèrèng jhâ' sen-bhusen, kita haturkan shalawat bân salam dâ' ka haribaan Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan, mudah-mudahan abdhina ajunan sadhâjâ èparèngana partolongan sareng ajunanèpon Allah, èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa terros mengikuti sunnah-sunnahèpon, lalampa-lalampaèpon, akhlak-akhlakèpon, perjuangan-perjuanganèpon, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, saèngghâ abdhina ajunan sadhâjâ paghi' berhak ngaollèya syafa'atèpon fi yaumil jaza'i waz ziham. Amin, Allahumma. Para rabu, hadirin, para undangan sadhâjâ sidang pangajiân sè sami-sami molja. Malem samangkèn ka'dinto bukan hanya yang pertama kali Masjid Nurul Barokah mengadakan peringatan Maulid. Ka'dinto mungkin ampon beberapa kalinya. Sè parlo digarisbawahi bahwa bâdâna acara Maulid yang diadakan ka'dinto sobung laèn, hanya ingin maddhângaghina idharul farah was surur, maddhângaghina kabhunga'an atas kalahèranna sosok sè sangat berjasa neng alam semesta ka'dinto. Èngghi ka'dinto lahèrèpon Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap kalakowan ka'dinto pastè aghâdhuwân alasan bân aghâdhuwân tojjhuwân. Sekecil apapun yang kita lakukan, ka'dinto manabi ètanya'aghi, pastè aghâdhuwân alasan bân aghâdhuwân, èngghi napa èngghi? Sadhu'-budhu'na orèng panèka alako sèttong-sèttong pastè aghâdhuwân alasan, aghâdhuwân tojjhuwân. Ma' polè acara kadhi ka'dinto. Panjhennengngan ètanya'aghi bi' orèng, "Arapa ma' ngakan?" Hah? Ma' tadâ' sè nyambhidhân. "Anapa ma' ngakan? Anapa ma' ngènom? Anapa ma' apajungan? Anapa ma' adus?" Nah, nèka jawabanna cem-macem. Bâdâ sè merrè, apana sè merrè? Anapa ma' amolod? Anapa ma' kodhu bhunga atas kalahèranna Kanjeng Nabi? Jhâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' toman tapangghi bi' Kanjeng Nabi. Ma' kodhu bhunga atas kalahèranna Kanjeng Nabi. Kan ka'dinto partanyaan, ta' èngghi? Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Apa-napa abdhina sareng ajunan ma' kodhu bhunga atas kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad? Karna abdhina ajunan ka'dinto bâdâ marghâna Kanjeng Nabi Muhammad. Abdhina sareng ajunan sadhâjâna ngampong dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâna panèka ngampong ka Kanjeng Nabi Muhammad. Yaktèna langngè' bân bhumè ka'dinto bâdâ sertifikatta atas namana Kanjeng Nabi Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Yaktèna bânnè kèng karna bâ'ân Muhammad, dhâbuna Ghustè Allah, engko' ta' aghâbây langngè' bân bhumè bân saèssèna. Dhâddhi langngè' bân bhumè ka'dinto sadhâjâna ampon èpasra'aghi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi mon pas abdhina ajunan ka'dinto para rabu ta' asokkor, ta' aromasa bhunga sebagai wujud rasa cinta kita dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto usa dipertanyakan, andi' akal napa bhunten? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allah ka'dinto menghendaki dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng sè èkalèburin bi' Ghustè Allah. "Aradallahu an takuna mahbuban, la muhibban." Allah menghendaki kepada kita untuk berusaha menjadi orang yang dicintainya, bukan pecintanya. Karena pecinta belum tentu dicintai. Pecinta belum tanto ècintai. Orèng nagghuwân lebur ka Syahrini, napa Syahrini lebur ka orèng nagghuwân? Belum tanto, ngabâssaghi di potongan adâ' sè ngennengngan nèka. Dân kaulâ sareng ajunan ngako cinta ka Ghustè Allah, napa Allah Ta'ala cinta ka dân kaulâ sareng ajunan? Mangkèn dhimèn. Mon terro ècinta'ana bi' Ghustè Allah, berusahalah mencintai sesuatu yang paling dicintai oleh Allah. Adâ' è dhunnya nèka sè palèng èkalèburin bi' Ghustè Allah kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Kakasèna Allah. Mon dân kaulâ sareng ajunan panèka cinta ka Kanjeng Nabi, secara otomatis, maka kita akan memperoleh cintanya Allah. Mon ngaollè cintana Allah, maka kita akan menjadi orang yang selamat. Makè la rajâ dhusa. Andi' dhusa sabâbâna langngè' kèng èkalèburin bi' Allah Ta'ala, èsapora. Èngghi napa èngghi? Allah Ta'ala menyatakan di dalam Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Dhâbuna Allah, "Kabâlâ Muhammad ka rèng nagghuwân, kabâlâ ka rèng Madhurâ, kabâlâ rèng Indonesia, kabâlâ ka orèng saalam dhunnya jârèya ommaddhâ bâ'ân kabbhi, mon ngako cinta ka sèngko', soro atoro' ka bâ'ân. Soro cinta ka bâ'ân. Mon la cinta ka bâ'ân, atoro' ka bâ'ân. Yuhbibkumullah, maka Allah bakal cinta." Ketika Allah cinta, sebesar apapun dosa kita akan diampuni oleh Allah. Amin. Amin, Allahumma. Dan sekecil apapun amal ibadah yang kita persembahkan, ketika kita sudah dicintai oleh Allah, akan ternilai besar mongghu ajunanèpon Allah. Al-qalil minal mahbubi katsir. Sesuatu yang sedikit tetapi muncul, datang dari orang yang dicintai, ini nilainya besar. Padâna bân-parabân kadâtengngan lancèng, sè dâteng teppa' ka orèng sè ta' èkalèburin, makè nyambi hadiah, kado, rèng-sabhârâng. Mon teppa' ka orèng sè ta' èkalèburin, hadiahna ta' paraddhu, persembahannya ta' arghâ. Èngghi napa èngghi? Tapè mon sè dâteng teppa' ka cowo', lakar lebur-leburanna, ta' osa nyambi emmas, makè mas-emmasan èkaloskos. Mèlana apol-kompol dân kaulâ ajunan malem mangkèn kaniyat è dâlem atè sebagai wujud kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, agar kita berkumpul mangkèn panèka mempunyai nilai besar mongghu ajunanèpon Allah karena asambhung kalabân cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Dan kita ta' andi' alasan, Pak. Ta' andi' alasan untuk tidak mencintai Baginda Rasul. Ta' andi' alasan. Apa-napa sabâb? Orang cinta ka sèttong orèng nèka pastè andi' alasan. Bâdâ lancèng èpaksa bi' rèng towana, "Mara rapa, Cong, wa' abhâkalan sapopona." Arowa sala raddhin apal Qur'an, ghi' bhuru molè dhi pondhuk, mara enten kaulâ ta' abhâkalana sapopo. Arapa, Cong, jhâ' raddhin, ma' pas bâ'na ta' nèng didâ' sè abhâkalana pacar, jhâ' pacar bâ'na ta' patè raddhin, èngghi lakar ta' patè raddhin, kèng kaulâ ta' empan ka budina. He, kowa. Andi' alasan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sè paraban dâ' nèka kèya èpaksa bi' embun, mara arapa bi' ngabhâkalan wa' sapopona sala, sarjana, apal Qur'an, orèngnga ghântheng. Bhunten, ghulâ la kadhung cinta mati, wah, ka pacar dân ghulâ. Jhâ' ta' ghântheng pacar bân, èngghi lakar ta' ghântheng, kèng songotta ka'rowa ghulâ sè ta' empan, wah. Lah, kita ka'dinto tidak punya alasan untuk tidak mencintai Baginda Rasul. Kalau ada orang cinta kepada seseorang karena ketampanan wajahnya, saya akan tanya, apakah ada di dunia ini yang melebihi ketampanan Baginda Rasul? Torè jâwâb, bâdâ sè lebbi ghântheng bi' Kanjeng Nabi Muhammad? Tidak ada. Jhâ' bhândhingngaghi katampananna Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika ada orang cinta kepada seseorang karena kebaikan budi pekertinya, karena keluhuran akhlaknya, saya tanya, apakah ada di dunia ini yang melebihi kemuliaan akhlak Kanjeng Nabi Muhammad? Tidak ada. Maka kita tidak punya alasan untuk tidak mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi Muhammad panèka ibarataghi produk limited edition. Tadâ' bhândhinganna. Limited edition. Bahkan jangan pernah membanding-bandingkan Kanjeng Nabi Muhammad dengan manusia-manusia yang lain. Bi' para nabi bân para rasul pun jangan pernah dibandingkan. Ta' sabhândhing bi' para nabi, ta' sabhândhing bi' para rasul. Kenapa? È dâlem kitab Burdah, Al-Imam Al-Busiri menyatakan dalam syairnya, "Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami." Para nabi bân para rasul panèka sadhâjâ hanya setetes dari samudra kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Secap-cap dari samudra. Bayangkan, para nabi bân para rasul itu hanya setetes, Kanjeng Nabi samudrana, ta' tabhândhing. Mèlana mon Kanjeng Nabi jhâ' dhing-bhândhingngaghi mon bân manossa sè laèn. Ta' abhândhing. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sacara fisik lakar la ngeppas kabbhi. Paghântengnga Kanjeng Nabi, ma'rèpatta, èlongnga, bibirra, sogâ'ân, bârnana kolè'en, tidak tertandingi. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èparèngana rejhekkè bisa ngatèla' salèrana Kanjeng Nabi Muhammad. Celakalah ummatta Kanjeng Nabi Muhammad kalau kelak tidak bisa melihat wajah Nabi Muhammad. Mandhâr èparèngana rejhekkè sadhâjâ. Amin. Terro ta' terro ngatèla'a salèrana Kanjeng Nabi? Mandhâr tekka hajhât. Amin. Allahumma. Ngeppas kabbhi. Mon ghun artis Indonesia nèka, ma' sateng-ghântengnga. Nèka ghi' bâdâ cacaddhâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Matana ngennèng, èlong nyorot. Èlong la cè' sèfa'an, bibir ta' stabil. Bibir sè è attas la manis, sè è bâbâ dalbi ghâllu. Mon Kanjeng Nabi nè ngeppas kabbhi. Ka'dinto secara fisik, laèn dâri akhlakka. Ampon ta' kacator. Dhâddhi, dân kaulâ sareng panjhennengngan, mon ta' cinta ka Kanjeng Nabi, kèng para' sara'a ghâllu. Èngghi napa èngghi? Mungkin karena kita, kenapa tidak mencintai Kanjeng Nabi? Karena kita tidak kenal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan dengan perayaan Maulid seperti sekarang ini menjadi momentum untuk menguatkan kembali, meneguhkan kembali kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Karena hanya dengan cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, ummatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bhâkal terselamatkan. Mon bâdâ ummatta Kanjeng Nabi Muhammad ta' cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, alamat ummat nèka ta' bhâkal salamet, kalowar dâri jhâlân bân alam kamoljâ'ânna sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mangkèn panèka tojjhuwânna mabâdâ maulid nèka saporana. Bânnè dalam rangka mèkkèrna nasibbhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto sè parlo èkaghâli. Dhâddhi, kita amolod ngorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, ngorbhannaghi arta, ka'dinto bukan dalam rangka mèkkèr nasibbhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ta' osa pèkkèrè rèng nagghuwân. Nasibbhâ Kanjeng Nabi ampon jelas, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Ampon jelas manabi Kanjeng Nabi, surga sudah disediakan oleh Allah bagi baginda Rasul. Sè ta' jelas nèka sè negghu' mik bân sè hadir. Nèka ta' jelas. Mangkana, peringatan Maulid malem mangkèn ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhi asbab dalam rangka mèkkèrè nasibbhâ abâ'. Èngghi napa èngghi? Mèkkèr nasibbhâ naghârâ, mèkkèr nasibbhâ na' poto. Abdhina ajunan wajib cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, karna Nabi Muhammad cè' sangadhâ cinta dâ' ka abdhina sareng ajunan. Bahkan di detik-detik akhir, ketika beliau ka'dinto katamoyan malaikat maut ingin mencabut ruhnya, ketika ruh beliau ditarik oleh malaikat maut, tidak ada kalimat yang terucap dari bibirnya kecuali ummatta Kanjeng Nabi Muhammad. Sè kasossa, "Ummati, ummati, ummati." Begitu cintanya Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka kita. Bânnè pas rajina, bânnè pas kaluwargana, bânnè pas na' potona. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sèdhâ, panèka yang menjadi keluar dari lisan beliau adalah, "Ummati, ummati, ummati. As-shalah, as-shalah, as-shalah. An-nisa, an-nisa, an-nisa." Panèka. Maksoddhâ ponapa Kanjeng Nabi? Mèkkèr nasibbhâ ommaddhâ, tako' ta' sala. Tako' ta' sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana para rabu, moghâ-moghâ majlis panèka dhâddhi asbab keselamatan kita bersama. Amin. Mangkèn èbâdâ'aghi sareng pengurus takmir di depan halaman masjid, ghellâ' bi' sambutan protokol panèka èdhâbuwâghi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè lebur dhi'-ngodhi'in tang lalampa, sapa-sapa orèng sè lebur nerrossaghi tang parjuwangan, jârèya orèng-orèng sè cinta dâ' ka sèngko'. Sapa orèng sè cinta ka sèngko', ghu'-lagghu' bhâkal apolong bi' sèngko' è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Bahkan, moghâ-moghâ apol-kompola abdhina ajunan malem mangkèn ka'dinto jhughânan dalam rangka ama'morraghi masjid. Kalabân ama'morraghi masjid panèka moghâ-moghâ dhâddhiyâ dheng-andheng, dhâddhiyâ panolak kabâlâi, dhâddhiyâ panolak ka bencana. Amin, Allahumma. Kita ampon lella dengan bencana yang diturunkan oleh Allah dâ' ka negara kita yang tercinta ka'dinto. Marè bencana banjir tsunami, ta' abit, belum kering air mata kita menangisinya, bâdâ banjir polè, gunung meletus, terros Indonesia ta' bu-ambu dilanda bencana. Terro ta' terrowa bencana ka'dinto bi' Allah Ta'ala èangka'. Mangkèn ghi' ta' marè panèka ècapo bencana wabah, ta' èngghi? Èngghi. Ghun gara-gara sèttong virus, nè'-kènè' nèka semuanya dibikin kalang kabut. Mandhâr salamet, dâ. Sala sèttongnga abâ' panèka dhâbuna Allah è dâlem sala sèttong hadits qudsi. Allah Ta'ala adhâbu, "Inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban." Dhâbuna Allah, "Sèngko' rèya kèr-pèkkèran ketika matorona sèttong bencana atas sèttong penduduk negeri, kampong, dhisa. Ketika sèngko' ngatèla', idza nadhartu, nomer sèttong, ila ummari buyuti. Nomer dua, wal mustaghfirina fil ashar. Nomer tello', wal mutahabbina fiyya. La saraftu adzabi anhum." Bâdâ tello' kalompo' yang dipertimbangkan oleh Allah. Ketika Allah akan menurunkan bencana, tello' panèka sè èolatè kaadâ' bi' Ghustè Allah. Yang pertama, engko' matorona bencana dâ' ka sèttong negeri, kampong, dhisa, arèya kèr-pèkkèran ketika engko' masih melihat masih banyak orang yang memakmurkan masjid. Nèka para rabu. Dhâddhi nagghuwân, larangan, pamekkasan panèka, panèka bi' Allah Ta'ala ta' bhâkal ètoronè bencana ketika masjid-masjid di negeri ka'dinto masih makmur. Makmur kalabân kegiatan-kegiatan sè positif, mulai dhâri salat berjamaah, ajian Al-Qur'an, pangajian-pangajian umum, peringatan hari-hari besar Islam. Ka'dinto sadhâjâ moghâ-moghâ dhâddhi panola kabhâlâi. Amin. Tapè mon la masjiddhâ panèka la seppè, nèka hanya menunggu waktu. Karna sè èoladhin kaadâ' bi' Allah Ta'ala, mon ghi' bânnya' orèng memakmurkan, la memakmurkan masjid nèka para rabu ghi' sesuaiaghi kalabân kapasitas bân kamampuanna masing-masing. Sampèyan ngoca', "Jhâ' ghulâ bânnè kèyaè, ghulâ bânnè ustad, ta' osa dhâddhi kèyaè." Èngghi napa èngghi? Mon ghun memakmurkan masjid, ta' osa dhâddhi ustad, siapapun saja boleh. Sè andi' èlmo dhâddhi kèyaè, èatorè kalabân èlmona dhâddhi imam. Ta' mampu dhâddhi imam, dinah nyorot dhâddhi makmum, ta' masalah. Bânnè ghun imam malolo sè penting. Apalah artinya seorang imam mon tadâ' makmumma? Dhu bhâi koca' imam mon tadâ' makmumma. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' wat-maghâwat imam nèka. Mon tadâ' makmumma ta' èkoca' imam. Dhâddhi sè mampu dhâddhi imam, èatorè. Ta' mampu dinah nyorot dhâddhi makmum. Jhâ' dâl-mangadâl. Makè niyaddhâ bhâghus mon kapasitassa bânnè, budhu. Bâdâ orèng lambâ' santrè molaè dhi pondhuk. Dâpa' ka romana, entar ka masjid aberjamaah. Ternyata è masjid sè biyasa ngimamin panèka parappa'an ghering. Ngatèla' bâdâ santrè molaè dhi pondhuk, padahal santrè nèka ta' biyasa dhâddhi imam. Kala paksa, èpangimamin. Torè dârâ sampèyan nèka molaè dhi pondhuk, torè ngimamin. Ta' biyasa. Terpaksa ngimamin. Maca Fatihah nyama. Marè maca Fatihah, maca Qul ya ayyuhal kafirun. "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Alèng-lèng-lèng ta' ghellem tatemmo solakum dinukum. Makmumma nga'-lènga'an. Santrè kecca' tako' èghighir, ghu ta' waha tolè ghighir kaadâ'. Jhâ' rèng-orèng la ta' endâ' ghi' èpaksa, èko. Nèka para rabu. Dhâddhi mon bânnè kennengnga jhâ' kenneng. Oke, sè dhâddhi mampu dhâddhi imam, ya atorè. Ta' mampu nyorot dhâddhi makmum. Nyaman sowarana, adzan. Ta' nyaman, ngala' po-sapo, asapowan, padâ. Ya, makmurraghi masjid panèka ta' kodhu pas dhâddhi imam malolo. Èngghi napa èngghi? Andi' dhunnya ya kalabân dhunnyana ta' langkong, Ustaz. Ta' langkong, Pak Ketua Takmir. Dhân kaulâ ta' bisa aktif berjamaah lèma wakto karena dhân kaulâ urusan luar kota malolo. Tapè dhân kaulâ ingin ikut andil memakmurkan masjid è ka'dinto. Maka sebagian hasil dhân kaulâ usaha bi' dhân kaulâ akan disalurkan dâ' masjid ka'dinto. Ta' osa panèka para rabu makè ta' berjamaah nèka mèlo ghânjhârânna berjamaah. Èngghi napa èngghi? Èngghi, "Man jahaza faqad ghaza." Siapa saja yang mempersiapkan peperangan, dia akan andil ikut memperoleh pahala peperangan. Ta' perrang kèng nolongè rèng aperrang, ollè ghânjhârânna, èngghi, aghâ' mangkèn nèka. Kabbhi nèka penting. Bânnè ghun sè acaramah malolo sè penting. Tokang sound penting. Tokang ra-kora penting. Polana aromasa dhâddhi tokang ceramah pas merasa palèng penting. Wah, tasalèp nèka. Mon pas tadâ' ra-kora, angar makè kèyaèna ta' andi' pèrèng, ta' nemmo pèrèng dhâggi'. Èngghi. Paghulâ polana sè aromasa dhâddhi penceramah merasa paling penting di acara ini. Mbok tokang sound nèka penting. Mon pas amoso ghulâ tokang sound èpatè'è mèghâ anganga makè kèyaèna. Oh. Sadhâjâ penting, ajunan penting. Abdhina polana dhâddhi muballigh merasa palèng penting. Mon tadâ' sampèyan, pas toju' è kanca pas apidato kadhibi', sampèyan lèbât ghân bilâ ro sè ghilâ, Pak. Sadhâjâna penting. Dhâddhi, sè andi' tenaga kalabân tenagana. Dhân kaulâ ta' andi' dhunnya, Kèyaè. Kèng terro ikut andil memakmurkan masjid. Tèngghâl mon bâdâ ghentèng ngalosot, dhân kaulâ sè mateppa'a. Mon tanèna masjid rombu, kaulâ sè nyapo'ana. Sama nèka, padâ. Ka'dinto jhughân ikut andil memakmurkan, amin, Allahumma. Pon, ka'dinto sèttong. Nomer dua, ponapa sè membuat Allah Ta'ala ka'dinto kapèkkèran ketika matorona bencana? Sè nomer dua, "Wal mustaghfirina fil ashar." Ketika masih banyak orang yang beristighfar di waktu sahur. Mon ghi' bânnya' orèng nagghuwân panèka jâgâ tengnga malem, maos istighfar, atobhât ka Ghustè Allah, insyaallah bencana ka'dinto ta' patè bâdâ. Amin, Allahumma. La, ghulâ curiga, anapa mon akhèr-akhèr mangkèn nèka ma' bencana ta' ambu sakalè? Ma' bhidhâ so lambâ', mon lambâ' ma' ta' patè bâdâ bencana panèka. Ta' pas bertubi-tubi aghâ' mangkèn panèka, ta' ènggi. Karna mon lambâ' panèka ghi' bânnya' orèng sè jâgâ tengnga malem. È Nagoan panèka lambâ' ghi' bânnya' orèng tengnga malem jâgâ. Asiaran, tahajjud, tahajjud, tahajjud. Anapa? Orèng lambâ' nèka para rabu la ta' patè sibuk bi' hiburan. Lambâ' nèka tadâ' TV, tadâ' listrik. Dhâddhi orèng lambâ' nèka marè Isya' petteng calèmotan langsung ongghâ ka kasor. Dhâddhi orèng lambâ' sarèna ghi' bâri'. Karna sarèna ghi' bâri', tengnga malem jâgâ. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Mangkana orèng lambâ' nèka bânnya' dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn bhuju' kan la ta' patè bâdâ. Anapa? Bhuju' nèka sabellunna sobbhu la ju'-toju'. Mangkana èkoca' bhuju'. Mangkèn para rabu, kan orèng lambâ' nèka. Jhâ' kasambu' panjhennengngan mon orèng lambâ' nèka bânnya' ana'na. Marè Isya', adâ' lampu, adâ' TV, adâ' HP, langsung ongghâ ka attas kasor. Nah, karna bâk abit odi' è attas kasor, iyâ tadâ' in-maènan polè, adâ' HP, adâ' napa, ghi' mon dâ-bâdâna panèka la èomek ta' ambu sakalè. Nèka rèng ghun. Mangkèn ècapo' TV panèka para rabu. Iyâ bânnè tadâ' rèng jâgâ malem, bânnya' mangkèn rèng jâgâ malem. Kan sampè' bâdâ kafe 24 jam. Iyâ kèng bânnè maos istighfar, amaèna game. Amaèna game. Bânnè ghun sè na'-kana', makè sè no'-kono' amaèna game kèya, sè èkamaèn lar-olaran. Molaè dâri nè'-kènè' dulâ cè' rajâna lar-olaranna. Apa jhâ' sakèng ghibâ maca sholawat, maca istighfar, kan dhâddhi panola kabâlâi. Ènggi napa ènggi? Nèka atangè kèng ta' istighfar, atangè kèng bânnè ghuna'aghi kaangghuy taqarruban ilallah, bânnè kaangghuy ibadah. Napa toron bâlâina bi' Ghustè Allah. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Kènto sè nomer 2, wal mustaghfirina fil ashar. Nomer 3, apa yang menjadi pertimbangan Allah ketika Allah akan menurunkan bencana? Wal mutahabbina fiyya. Ketika masih banyak orang yang saling mencintai karena Allah. Rukun karena Allah. Sè bânnya' mangkèn panèka endâ' rukun bânnè karena Allah. Kèng karena bâdâ kapentingan laèn. Rukun kèng karena satu organisasi. Mon laèn organisasi, kor-pongkoran. Ènggi napa ènggi? Rukun karena satu pilihan. Polana bhendherana padâ, bârnana padâ, buru rukun. Mon laèn bârna, ta' rukun. Nèka ta' karena Allah, bro. Bân ma' ta' nyapa somatowan, jhâ' iyâ. Arapa? Ta' padâ ro pèlèna. Ta', Pak? Ingat, ketika umat Islam ka'dinto sudah tercabik-cabik, ketika umat Islam ka'dinto ampon ta' akor, ta' rukun, maka yang paling diuntungkan ka'dinto adalah orang-orang non-muslim. Ngoca' rèng kafir, "Bun, rèng Madhurâ ta' osa ajhâk perrang." Arapa? La aperrang dhibi' satarètanan. Ènggi napa ènggi? La atokar dhibi' satarètanan. Dan ketika kita ka'dinto terpecah belah, maka yang akan jadi korban ka'dinto adalah kebenaran. Kebenaran akan tenggelam secara perlahan-lahan. Orèng mon la ta' akor para rabu, kadhâng ngoca', "Engko' bânnè kèng ta' lebur ka pangajiân, engko' bânnè kèng ta' endâ' ka masjid." Arapa? Sengka engko' ngabâs kèyaèna rowa, wa. Arapa ma' sengka? Jhâ' rèng sè èpadâpa' kèyaè rowa èssèna Qur'an, sè èpadâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, ma' pas bâ'na sengka, jhâ' engko' sengka mon kèyaè rowa, mon kèyaè rowa, iyâ engko' setuju, wa. Nih, gara-gara ta' akor para rabu, Al-Qur'an tidak diterima. Gara-gara ta' akor, ta' rukun, hadis dhâbuna Kanjeng Nabi ta' paraddhu. Ènggi napa ènggi? Èsompet kopèngnga. Padahal sè èpadâpa' dhâbuna Allah, sè èpadâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, karna ta' rukun, ta' ètarèma. Ta' osa ka urusan sè rajâ, orèng lakè binè bhâi, mon parappa'na ta' akor, Pak, sampèyan sorajina. Mon parappa'na atokar, sapora, jhâ' ngocol hadis, Pak, ta' kèra èkèdingngaghi bi' bâgiyân binè'an. Tokar parappa'na dhâddhina pas ngocol hadis. Kakè ta' tao, yâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng binè' mon bângal ka rèng lakè' kennengnga nèrè' ka rèng naraka. Tao, bân. Ngoca' sè binè' sambi ngala' cèk-kocèk. La lambâ' hadis jârèya, Ka'. Centor, èko. Bânnè hadis sè sakalèro. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, rukun nèka penting. Kalau kita tidak rukun, maka kebenaran akan tenggelam. Tetapi ketika kita rukun, saling mencintai karena Allah, maka kebenaran akan muncul secara perlahan-lahan. Mon la rukun sampèyan, Pak, sorajina, mon saling mencintai, ta' osa ngocol hadis, ghâna keddhep aghentang sè binè'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ta' osa ngocol hadis, orèng nèka mon rukun nèka. Èngghi. Dhâddhi rukun nèka penting. Dan panèka para rabu akan menjadi sesuatu yang membuat Allah Ta'ala senneng. Bân Kanjeng Nabi senneng mon bâdâ ommaddhâ rukun. Bahkan mon bâdâ ommat nèka ta' rukun para rabu. Sampè' asokerran lebbi tello arè, ta' iyâ ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ bi' sampèyan lambâ' mon ghi' kana' kan èghighiri ta' èngghi? Sènga', Cong, ta' ollè sokerran, lho. Mon sokerran lebbi tello arè, ta' iyâ ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' iyâ ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, pas buru ka' kamma. Mon nenneng terro iyâ ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè lebur sokerran. Lebur ta' nyapa. Megghâ' silaturahim. Jhâ' rèng peggel, kèya. Iyâ, la biyasa rèng peggel. Ko' peggel ka kakè, iyâ. Jhâ' nyapa, iyâ, iyâ. Marè jhâ' nyapa. Bârâmpa arè? 2 arè satengnga. Ta' anapa mon ghun 2 arè satengnga. Jhâ' pas sampè' tello. Oh, jhâ' ghun gara-gara pèlèyan ta' padâ, gara-gara pilbup, pilgub, pilkades sè dâlâ amoso. Torè jhâ' kala ka na'-kana' kaulâ bi' sampèyan. Na'-kana' karo tokar ghu-lagghu patang pabiyâr, rè'-narè' tumamaèn lèker polè ngakan ring-ghuring wâ'-duwâ'ân. Sè towa tokar dâlâ 7 taon, pas sara'an so na'-kana'. Èngghi napa èngghi? Dhing èkoca' na'-kana' ta' endâ'. Tapè lakona sara'an so na'. Uh, ma' ghighir, kèya. Jhâ' tadâ' kopina. Allahumma shalli ala Muhammad.